Dans une prairie tranquille, vivait une petite chèvre nommée Plumette. Elle aimait le soleil, les fleurs et le vent doux du matin. Mais Plumette avait un secret difficile à porter. Ses poils ressemblaient à ceux d'un loup. Ils étaient gris, épais, un peu sauvages et très différents des autres chèvres. Quand Plumette passait, les regards changeaient. Les animaux chuchotaient sur son passage. Certains reculaient, d'autres s'enfuyaient. Plumette entendait parfois leurs murmures effrayés. Alors elle marchait, la tête basse et le cœur lourd. À la mare, personne ne voulait boire près d'elle. Sous l'arbre, aucune place ne lui était laissée. Plumette se sentait seule, très seule. Elle se demandait ce qu'elle avait fait de mal. Le soir, elle se cachait derrière la colline et regardait les autres animaux rire ensemble. Une larme roulait parfois sur son museau. Cela lui faisait mal d'être différente. Si seulement j'étais comme eux, soupirait-elle. Elle rêvait d'avoir des poils doux, clairs et soyeux, des poils qui ne font pas peur et qui rassemblent. Un matin, le ciel devint sombre et le vent souffla fort. Une pluie lourde et froide se mit à tomber. La rivière gonfla rapidement et fit trembler la prairie. Près du pont, un cri retentit. Léo le lapin avait glissé. Le courant l'emporta dans l'eau froide. Il appelait à l'aide. Les animaux regardaient, sans oser avancer. La rivière faisait peur, très peur. Plumette s'arrêta net en entendant les cris. Son cœur battait fort. Elle tremblait, mais pas de peur. Quelque chose de courageux grandissait en elle. Elle s'approcha du bord sans réfléchir. Elle savait quoi faire. Ses poils épais la protégeaient du vent glacé. Ils la maintenaient bien droite face au courant. Avec prudence, elle entra dans l'eau, pas à pas. Accroche-toi, cria Plumette. Elle tendit son corps vers le lapin. L'eau éclaboussait tout autour d'eux, mais Plumette ne recula pas. Grâce à sa force, elle atteignit enfin Léo. Ses poils mouillés formaient une prise solide. Léo s'agrippa de toutes ses forces. Ensemble, ils avancèrent pas à pas. La rivière grondait encore, mais Plumette tenait bon. Elle posa enfin ses sabots sur la berge. Léo était sauvé. Un grand silence suivit, puis les animaux accoururent, les yeux grands ouverts, remplis d'étonnement. C'est Plumette, murmura quelqu'un. Elle n'a pas eu peur, dit une autre voix. Plumette sourit timidement. Son cœur battait encore très fort, mais cette fois, ce n'était plus de tristesse, c'était de la fierté. Les animaux se rapprochèrent lentement. Plus personne ne reculait. Ils voyaient Plumette autrement, avec respect. Tes poils ne font pas peur, dit le hibou. Ils t'ont rendue courageuse, dit le renard. Plumette sentit son cœur se réchauffer, comme au soleil. Nous nous sommes trompés, dit la brebis. Nous t'avons jugé trop vite, ajouta le cerf. Plumette écoutait, émue, ses yeux brillaient. Les animaux s'excusèrent un à un. Leurs mots étaient doux et sincères. Plumette hocha la tête, rassurée. Elle se sentait enfin acceptée. Ce soir-là, tous restèrent ensemble autour du feu, à partager des fruits et de belles histoires sous les étoiles. Plumette riait sans se cacher, libre d'être enfin elle-même. Ses poils étaient toujours gris et épais, mais semblaient plus beaux que jamais, car ils racontaient son courage. Les jours suivants, Plumette ne marchait plus seule. On l'appelait pour jouer et on lui demandait même conseil. Petits et grands écoutaient son histoire avec attention, tandis qu'elle parlait, sans honte, pleine de confiance, à sa place parmi les autres. Plumette comprit alors quelque chose de très important. Être différent n'est pas une erreur, c'est parfois une force cachée qui attend d'être vue. Depuis ce jour, la prairie avait changé. Les regards étaient plus doux, les cœurs plus ouverts et les jugements plus rares. Plumette avançait désormais la tête haute, portée par un nouveau regard sur elle-même. Elle était enfin heureuse et aimée pour ce qu'elle était vraiment. Les animaux se souvenaient de la rivière et du courage qu'elle avait montré ce jour-là. Depuis cet instant,
La peur avait laissé place à la confiance, et la prairie était devenue un endroit plus doux où chacun apprenait à mieux regarder les autres, car la vraie beauté vient du cœur. Ce livre est disponible sur Amazon.